se folafolaga sa faailoa atu i le Aso Sa tea nei. O le Aso Sa atoa lenei i le sauniga i le taeao ma le afiafi. O le a taumafai ai e aoaoina lenei Ekalesia e tusa ma mea ua faia e le Atua i le maliu ma le toto o le tatou Alii o Iesu. Pei foi lava ona faailoa atu se taimi e le i mamao atu nei. Afai lava ua e filifili e te tapuai i lenei Ekalesia ma lenei tovine, o le a matou matafaioi, o le taumafai lea e aoao mea uma o le Afioga a le Atua ia te oe ma lou aiga, ina ia aua ne i i ai se mea e natia. Aua foi ne i i ai lava se mea e te le o iloa pe te le o malamalama ai i totonu o le Afioga a le Atua. Ona o le upu lea a le Atua o le meaai lea faaleagaga. O i tatou te aai ai e fafaga ai lou agaga ma lou agaga, ina ia faapena ona tatou ola matutua faaleagaga i le Atua. Ae le gata i lea, o le tusi lea o lo o e umia, o lo o natia ai mea loloto a le Atua, ua uma ona tapena e le Atua mo e alolofa ia te Ia. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, a o le agaga o le Atua na te faailoa mai ia mea. O le mea foi lea, o a mea o le a faailoa ma faailoa mai e le agaga o le Alii e tusa ma le upu a le Atua, o le a matou taumafai lava ma le aufaigaluega e molimoli atu ia te oe ma lou aiga. Ia aua ne i e nofo pogisa. Aua foi ne i e tu i luma o le Atua ona e faapea lea, le Atua ou te le i faalogo lava i nei mea. Aua o le mea moni lava, e leai lava ma se alofaga i luma o le Atua. Ae o le matou foi matafaioi, ia o le a taumafai lava e tulituli matagau. O le ala lea na ala ai ona fai e le Atua lenei Ekalesia i Samoa, faaigoaina o le Worship Centre, ina ia avea ma faamanuiaga i nisi o tagata Samoa ua aumai e le Atua e tapuai ai. Ma o le a matou taumafai foi i le fesoasoani a le Agaga Paia ina ia aoao outou ma faailoa ia outou le Afioga a le Atua ma mea taua o lo o i ai i totonu. E pei la o le mataupu lenei i le maliu o Keriso aemaise o Lona toto ma Lona toe tu mai. Ona o le fatu lava lenei o le talalelei a le Atua a Iesu Keriso. O le faavae foi lea o le tapuaiga faakerisiano. O le mafuaaga foi lea e ese ai lava le tapuaiga kerisiano mai le tele o tapuaiga o lo o tumutumu ai le lalolagi lenei. Ona e mafua mai ona o le maliu ma le toto o Iesu Keriso ma Lona toe tu mai. O le aso la lea na tea nei na ou talanoa ai ia te outou i le toe tu o Iesu ma le mafuaaga na ala ai ona tatau lava ona toe tu Iesu. Aua ana leai se toe tu o le Alii, e leai se manumalo. E leai foi se mea o le a tatou soona pisapisaō ai ma tatou soona feei. E leai foi se mea o le a tatou soona siva ai ma tatou pati ma po pe ana leai le toe tu. Ona o le toe tu aumai ai le faamoemoe, o i ina na faapena ona taoto ai le manumalo a'ia'i o Iesu. Amen. That's why we shout. That's why we praise Him. That's why we worship Him and dance before Him. Because we have a true victory and a complete victory because of the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ. Taeao la lenei, outou uma ua faapena ona mafai ona auai mai i le sauniga i lenei taeao. E i ai sau peni ma sau pepa, ia ona e sauni lea e faamaumau i lalo. A leai, vaai se video lea a le tou aiga e faapena ona faatau o lea e pue i le taeao lenei. O mea nei na saunia e le Atua e ala i le maliu ma le toe tu manumalo ma le toto o Iesu na maligi i luga o le satauro. Sue lau Tusi Paia i le Kenese, ma o le a ou toe ave lava outou i tua, ona e le mafai ona e malamalama i mea i le pito i luma, seivagana ua e toe foi i tua, ina ia e malamalama ai i le mea na faia e le Atua i le Feagaiga Fou, ae le o ni mea faapea na mea na tutupu i le Feagaiga Fou, o le mea na tutupu mai tua i le Feagaiga Tuai. O le mafuaaga la lena lea ua tatou vaai ai Iesu ua aliali mai Iesu i le feagaiga fou, ia ae faalogo o le a faitau le fuaiupu e, ia le tusi lena a le Kenese o lona mataupu e 3, fuaiupu e 6 seia oo i le 24. Manaia lava le Afioga a le Atua, faitau lelei, a i ai foi sau Tusi Paia, sue ane Kenese 3, fuaiupu e 6 i le 24. A maua fai mai Amene. Faitau ia. Vaai atu lea o le fafine i le laau, e lelei lava pe a ai, ma ua matagofie mai. O le laau foi e aoga e maua ai le poto, ona tago ai lea o ia i lona fua, ma ai ai. Na ia avatu foi i lana tane faatasi ma ia, na ai ai foi o ia. Ona pupula lea o laua mata, ua lailoa ua le lavalava i laua. Ona la fatu ai lea o le lau o le mati, ua fai mo laua titi. Ua faalogo i laua i le siufofoga o Ieova le Atua o lo o savali i le faatoaga i le ituaso e agi malie mai ai le matagi. Ona lalafi ai lea o Atamu ma lana ava i luma o Ieova le Atua i laau o le faatoaga. Ona valaau atu lea o Ieova le Atua iā Atamu, ua faapea atu ia te ia, O fea o i ai oe? Ona tali mai lea o ia, Na ou faalogo atu i lou siufofoga i le faatoaga, ona ou fefe ai lea, auā ua ou le lavalava, ona ou lafi ai lea. Ua fetalai atu o ia, O ai ea ona tau atu ia te oe ua e le lavalava? Ua e ai ea i le laau na ou fai atu ai ia te oe e aua e te ai ai? Ona faapea mai lea o Atamu, O le fafine na e aumai ia te au, ua na aumai ia te au le fua o le laau, ona ou ai ai lea. Ona fetalai atu lea o Ieova le Atua i le fafine, Se a lena mea ua e faia? Ona tali mai lea o le fafine, Na faasese mai le gata ia te au, ona ou ai ai lea. Ona fetalai atu lea o Ieova le Atua i le gata, E sili lou malaia i manu vaefanua uma, ma manu vaefa uma lava o le vao, ina ua e faia lena mea. E te sosolo i lou manava, o le efuefu e te ai ai i aso uma o lou ola. Ou te faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine, o lau fanau foi ma lana fanau, na te tuimomomoina lou ulu, a o oe e te tuimomomoina lona mulivae. Ua fetalai atu o ia i le fafine, Ou te matuā faateleina le tigā o lou maitō. E te fanau mai tama ma le tigā. E uai atu foi lou manao i lau tane, e pule foi o ia ia te oe. Ua ia fetalai atu foi iā Atamu, Ua e usiusitai i le upu a lau ava, ma ua e ai i le laau na ou fai atu ia te oe, ua faapea atu, E aua e te ai ai. O le mea lea ua malaia ai le laueleele ona o oe. E te ai ma le tigā i aso uma o lou ola. E tutupu mai ai laau tuitui ma laau talatala ia te oe. E te ai foi laau afu o le fanua. E te ai ai foi mea e ai ma le afu o ou mata, seia e toe foi atu i le eleele. Auā ua faiina ai i oe, auā o le efuefu oe, e te toe foi atu lava i le efuefu. Ua faaigoaina e Atamu le igoa o lana ava o Eva, auā o le tinā o ia o tagata ola uma. Ua faia foi ona pau e Ieova le Atua ma Atamu ma lana ava, ua faaofu ai ia te i laua. Ua fetalai ane Ieova le Atua, Faauta, ua avea le tagata e pei o tatou, ua iloa lelei ma le leaga. O lenei, ne i aapa atu lona lima ma tago atu foi i le laau o le ola, e ai ai, ma ola e faavavau, ona tulia lea o ia e Ieova le Atua ai le faatoaga o Etena, ia galue i le eleele na faia mai ai o ia. Ua ia tuli atu lava iā Atamu. Ua ia tofia foi kerupi e nonofo i le itu i sasae o le faatoaga o Etena, ma le pelu afi mumū o lo o feliuliuai e leoleo ai le ala i le laau o le ola. O le mea lea na mafua ai ona auina mai Iesu. Tala ua malamalama ina ua faiaina Atamu ma Eva i le faaosoosoga a le tiapolo. Ona ua la le usitai i le mea na fai atu le Atua, te lua pule ai laau uma o le fanua, ai uma laau o le fanua, enjoy every blessing. A o le laau lea, aua lava ne i lua tago i ai. Ui i lea, lea ua faitau le Tusi Paia, faaosooso faaosooso lava Eva i lana vaai i le fua o le laau, seia oo lava ina taumafa e Eva ma tuu atu ia Atamu ona ai ai foi lea o Atamu ona pupula lea o la mata. O le igoa o le laau, o le laau o le iloa, po o le tree of knowledge. E leai se laau e tau o se laau o le, o le laau e iloa ai le lelei ma le leaga. Na pau lava le igoa o le laau faa-Peretania lea e i ai i le Tusi Paia is the tree of knowledge. O le laau e aumai ai le malamalamaga i le tagata. Na te malamalama ai. A ua le usitai ia Atamu ma Eva. A o tua atu o nei faaosoosoga, o lo o nofo mai ai Satani, o le fili lea o le Atua. O ia lea ua faatoa tuli mai, mai Satani mai le lagi, ua tuli ese mai le lagi ona o lona faamaualuga ma lona fiasili. Ia ona sau ai lea o Satani e nofonofo lava i i le lalolagi i le mea na faia e le Atua. Ua tuli ese mai ai ma ana agelu fai mai e tasi vae tolu o agelu o le lagi na auau faatasi latou te tau faasaga i le Atua. Mai ona faiaina ai lea o Satani ma lana vaega, tuli ese uma ai lava. Ua le o toe avea nei latou ni agelu, a ua avea i latou mo agaga leaga, tiapolo ma temoni. Tasi vae tolu la lena, o lea e faalavelave lava e oo mai lava i le aso. Amene. A o le mea la lea ua tupu nei i le tagata na faia i foliga o le Atua, ua tutuli ese ma le faatoaga. O le tuli ese la ma le faatoaga, e le malamalama tatou i le tele o le sosia ma le nanea ma le matagofie sa faapena ona tuu ai e le Atua Atamu ma Eva. Le manuia sautualasi, o le manuia sautuafafafa na tapena e le Atua e tuu i ai Atamu ma Eva. Ma le fesootaiga a le Atua ma Atamu ma Eva ma manuia ua uma ona tapena e le Atua mo le ulugalii lenei. Polokalame a le Atua ma fuafuaga lelei a le Atua mo le ulugalii lenei. E feola ma enjoy o laua soifua i totonu o le faatoaga i Etena, ulu olaola ma fanafanau. Ae ua le usitai laua, ona ua sau foi Satani ua ui mai le gata, ona faaosooso ai lea ma pau ai le uluai tagata. Fuaiupu la 15, toe faitau faamolemole le fuaiupu 15. Ou te faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine, o lau fanau foi ma lana fanau, na te tuʻimomomoina lou ulu, a o oe e te tuʻimomomoina lona mulivae. O le fuaiupu muamua lea o le Afioga a le Atua, ua tau mai ai e le Atua e i ai le tama o le a fanau mai i le fafine. Ae i ai foi ma fanau a le gata. Mai le Atua o le a ou faatupuina se feitagai i le va o ou suli po o seed ma seed o le gata. Ae o le seed a le fafine lea o le a fanau mai le tama e tui lou ulu. A o fanau a oe ta tiapolo e te tui lona mulivae. O lenei la afioga o lo o i totonu o le Kenese, e fai si faigata na malamalama i ai seivagana ua tuufaatasi le afioga atoa a le Atua, ona tau malamalama ai loa lea po o le a tonu le mea lea e saunoa ai le Atua i le mataupu lea e tolu o le Kenese. A o i tonu foi le fuaiupu o le 15 le toe faitau, ia. Ou te faatupuina le feitagai ia te oulua ma le fafine, o lau fanau foi ma lana fanau, na te tuʻimomomoina lou ulu, a o oe e te tuʻimomomoina lona mulivae. O le folafolaga lena a le Atua iā Iesu o le a afio mai e fanau i le fafine. Tusa fai mai le Atua, ia lelei Satani, ua e faatoilalo le fafine lea ma le tamaloa. Ae vaai la oe, o le a ou aumaia le tama, faafanau mai le tama i le fafine lea, po o mankind, Through a woman there will be a child born. A o le tama lena o le a fanau mai, o le a aumai le tama lena e tui i lou ulu. O le ulu means authority. Ulu means leader. O le ulu means o ia o lo o i ai le pule ma le control atoa. Mai loa le tala a le Atua, o le a fanau mai le tama lea, na te aveesea le authority na iā oe i le taimi lenei. O le a faatoilalo e le tama na oe. A o lau fanau, o e o lea o le a fanau mai ia te oe po o tagata ia o le a e alu e faavalea ma faasese, ma o le a e pule ai, pau le mea la ou te faia e tuu ia latou le mulivae o le tama lea. Ia, faafofoga la outou i le faamalamalamaga a le Kalatia o lona mataupu e 4, o lona fuaiupu e 4. A ua oo atu i le faaatoaga o tausaga, ona auina mai ai lea e le Atua o Lona Alo, na fanau i le fafine, ua fanau ua nofo i le Tulafono. Ioe. Fai mai ua oo i le atoaga o tausaga. When the fullness of time had come, God sent his son born of a woman. Fai la si tele o le process lea o le a ou le taumafai e faamatalatala ia outou. Na outou malamalama o le umi ia o le taimi ina ua uma ona folafola e le Atua i le gata. Le mea lea o le a faia e le Atua i le tama lea, ona alu loa lea o le Atua e tapena le auala e aumai ai le tama lea e fanau i le fafine. A o le auala la na tapena e le Atua, valaau loa Aperamo. Sau ai loa lea o Aperamo, mai loa lea o le Atua o lau valaau ai ke alu e fai i ai le nuu lea la alu. O Aperamo la, na tapena mai ai e le Atua le aumaiga o Iesu. Fo mai le nation e tau o Isaraelu. O le nation lea e tau o le Isaraelu ua fai ma nuu o le Atua. E fanau mai ai Iosefa ma Maria i totonu o le nuu lea. Amene, e faaui mai ai le tama lea. Fai le kau kafa, oka se mamao le sekiga o le mea. Amene. Mao a. Ia, fai le kau kafa, emo mai le aka le fegega fou, okay? Fai e le ua e malamalama. Ae manatua ua uma aga, ua uma aga tau le, le mea e sau le tama e sau, e sau e a? E tui le a? Fai e le i sau e tui se papa. Na sau e tui le ulu o le gata. O le gata o le sign lena o le tiapolo, Satani, le latou taitai. O le mission la la sau a Iesu, na sau lava e faatoilalo le tiapolo lea. Amen. A mea lea na sau faatoilalo, faafofoga i le Isaia 9, fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7, sau. Auā ua fanau mai mo i tatou le tama, ua foaina mai mo i tatou le atalii, e i lona ua le Malo. E igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. E leai se mea e gata mai ai ona tele o lona Malo, ma le filemu o lona Malo i le nofoalii o Tavita ma lona Malo, e faatumauina ma faamausalī i le faamasinoga ma le amiotonu, e afua mai ia ona po e oo i le faavavau. E faia lea mea i le maelega o Ieova o au. Le tagata lena o tautafa, e le se tama tafaovale le tama lea e sau. E le, fa, e le se tama sau faatau tinifagu pe faatau mea magogi o taavale. E, e sau ma le Malo. E sau ma le kingdom. Fai mai e sau ma le pule. Fai mai o lana pule e faavavau. O lona Malo e leai se mea e muta mai ai. But he is born a king. He is the king. Ia, lea ua fai mai le Tusi Paia ua oo le atoaga o le taimi. O le a le isi mea na ala ai ona sau le tama lenei? Faafofoga foi lea i le Ioane, muamua le Ioane mataupu e 3 fuaiupu e 8. A, fuaiupu lena o lea o le a ou faitau atu. Momoli ane 3 fuaiupu e 4 seia oo i le fuaiupu e 8. O i latou uma lava o e fai le agasala, ua latou soli foi i Tulafono. O le agasala o le soli Tulafono lava lea. Ua outou iloa foi na faaalia o ia ina ia aveeseina e ia o a tatou agasala. Amene. E le o ia te ia foi se agasala. E le agasala se tasi o e tumau ia te ia. O se agasala ua le vaai o ia ia te ia. Ua le iloa foi o ia e ia. Le fanau e, aua ne i faasese se tasi ia te outou. O le fai le amiotonu, o le amiotonu lea, faapei ona amiotonu o ia. O le fai le agasala mai le tiapolo lava ia, auā ua agasala le tiapolo talu le amataga. O le mea lava lea na faaalia mai ai le alo o le Atua, ina ia faaumatia o ia galuega a le tiapolo. O i latou uma o e ua fanau mai le Atua, latou te le faia le agasala. Malie. Aua o lo o tumau i totonu ia te i latou lana fua. Mai ai. Le sau e, e gata ina sau e tui le ulu o le gata, ae sau e faaleaoga uma galuega a le tiapolo. Aua talu mai lava le faiaina o Atama Eva i le amataga, o i ina na amata uma mai lava galuega a le tiapolo mai lava i le faatoaga. O ana galuega na faalavelave ai i le fanau a tagata. A la galuega muamua lava o le osofia o Apelu ma Kaino, faasaga atu loa Kaino fasioki lona uso a Apelu. Galuega o le feitagai, fasi o tagata. Ua na ona mataupu lava e tolu, mataupu loa e fa, fasioki loa e Kaino lona uso a Apelu. Aisea? Ona o lea ua tutuli ese nei Atama ma Eva mai le faatoaga i Etena. Ua o ese nei mai le mea na siomia ai laua, o le siomaga na tuu i ai e le Atua laua. Ia lea la lau talanoa laitiiti atu i le siomaga lea. Ia e iloa ai, e tele tele le mea lea na misi e Atama ma Eva, leitioa a faapea le lalolagi ona pogoa. Le agasala ma le amio leaga. Ona faafofoga mai, ina ua tutuli ese Atama ma Eva i le mea lea, o le mea tau o Eden. O Eden is an environment, o le siosiomaga faaleagaga. O le siosiomaga o le nofoaga na tuu i ai e le Atua Atama ma Eva, na tapena e le Atua, o i Etena. O lo o i ai le mamalu o le Atua. This is where the presence of God. Fai mai le Tusi Paia, a alu alu le Atua, sau. A sau le Atua, o a lea? Talatalanoa lea ma le ulugalii. Sau le Atua, come. Oi, a mai oe. Manuia. See, o le environment o lo o fesootai ai le Atua ma le tagata. A o totonu o le environment lea, o mea nei la i ai i lalo o le presence o le Atua lea, e pei o se mea e faamalumalu. E le mafai la e Satani ona penetrate i le tagata because o lo o i ai le tagata i lalo o le faamalumalu lea a le Atua. E ui lava already ua leva ona i ai Satani i le lalolagi, a o i i le mea lea, faigata ona tago Satani ia, a la i lalo Atamu ma Eva i lalo o le presence o le Atua. Presence la o le Atua, e i ai le peace, filemu. E i ai le blessing, manuia. E i ai le provision, o mea uma ua tapena e le Atua. O lo o i ai ma le protection a le Atua. O lo o i ai ma le puipuiga a le Atua. Mea na e enjoy ai a le ulugalii lea le laua siosiomaga, aua o se siosiomaga o lo o i ai le saolotoga. No struggle, no burdens, no problem. Completely free. Amen. Ai se mea e faalavelave i le ulugalii lea. Na o le fia ai lava, tau mai fua le laau, ai. A fia savalivali, savalivali i lalo o laau. Amene! A fia moe, moe. A fia taele, mai fai mai e i ai mo mea o a, e i ai rivers. E i ai rivers i totonu o le faatoaga. Na o le oso lava i lalo, taele, taele, ia toe sau. Amene! Oka, oka se manuia i totonu o lea mea. Ia alu alu le Atua sau, talatalanoa ma le ulugalii. Because o le communication ma le unity a le Atua ma Atamu ma Eva o le matua latalata. Talanoa atu lava talanoa mai, valaau mai, talanoa atu, tali atu. Leva ona fia tago i ai Satani e le mafai. Leaga lea si omia le ulugalii lea i le presence o le Atua. Amen. No sickness. Amen. Fai le kaka no sickness. No struggle. No burdens. No demons. No Satan can touch them. Never mafai. Leaga lea i lalo le ulugalii lea, o lea i lalo le presence lea o le Atua. Amen. O lea i lalo le siosiomaga a le Atua ua provided mo laua. No curses, leai ma se fekuu. Amen. Fai le kaka free of curses. Ae ia laua le pule, they got the authority. Lako e le Atua ia laua le pule, Atamu, pule a oe po o a igoa e faaigoa ai manu. Pule oe i laau uma o le fanua. Oka se saolotoga. Fai ka kau kafa, oka se manuia sa i ai lenei ulugalii. Ah, oka ka ka oka e. It's like heaven on earth. Ah, it's like a taste of heaven on earth. Mea tonu lea tau o le ola saoloto. Amen. Foliga i le Atua. E amio i amioga a le Atua. Fesootai ma le Atua. Talanoa ma le Atua. E le fia aai. Amen. E le galulue. Oka oka e le blessing a lenei ulugalii. E leai se mea o e tau fai ai fua se toga talo ma se toga fai. Just enjoy all the provision. Amen. O le mea foi na i ai Eva, e fanau a Eva, e i ai le taimi e fanau ai, a a fanau, e, e le kiga tele lona fanau. A kama a kamu, oi e leai se afu, na o le pau lava le mea, na o le a, na o le tau lava ma ai. E leai se afu. Fefe le auafu a Atamu i nei ona po. Mea lea ou te manao ia e malamalama muamua lava e le i pau Atamu ma Eva. Aga aga pau lava le mea tatou te faitau ai, pau Atamu ma Eva. Tatou te le iloa. E ao ona e malamalama i le i le environment lea na tuu i ai e le Atua Atamu ma Eva. Everything you need, everything I need was on that environment. Ko ke malamalama e le i ai foi se promise e le Atua i se oki. No. They will leave. They will live, continue to live. There's no promise of death. Mai e ke lua ola ma lua ola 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 ma ola ma ola ma ola ma ola ai pea. Ae fai mai loa ma le tala a le Atua, a o le laau lea e tasi, aua ne i lua ai. O le aso e ke lua ai ai, sau loa ma le a? E ke lua oki ai. So, fai ka ka O-T-E comes when you eat the tree. E ke ai loa le fua le laau, O-T-E sau loa. Faatoa tau lava e le Atua le oti ina ua fai mai le Atua, e te lua aia loa le fua o le laau lea, lua feoti. A o le mea lava ia na design ai e le Atua, e leai se oti. Feola ia. Ma saga fagafagau ai lava. Amene. O le a la le mea lea ua tupu? Ua sui uma le polokalame ina ua le usitai Atamu ma Eva. Fai le tagata tafatafa, ua sui uma lava ona o taua. E, ioe, ua sui uma ia taua. Ua oti uma le mea. Amene! Ioe. A o na ai lava e Atamu ma Eva o le fua o le laau, fai mai a, sau loa ma faafitauli uma. Sau malaia, ua sau mai, ua sau le tiapolo, ua omai kemoni. Amene! Auā foi ua tutuli nei, ua tutuli ese ma le nofoaga lea. Ae fai mai le Atua i le kerupi, alii foi e tu ma le pelu i tafatafa o le laau lea o le ola, aua ne i toe pai Atamu ma Eva i le laau lea. Ana a toe pai loa i le laau lea, ona toe mafai loa foi lea ona toe omai i totonu o le faatoaga. Ae leoleo le laau lea. Atamu ma Eva, faasoifua. Olo i le kala ko moka ke lua ngofai. Olo. Ia lea la ua tutuli ese ma le faatoaga. A lea loa la ua o i le mea e le o i ai se siosiomaga a le Atua, e le o i ai se mamalu o le Atua. Amene! Fai i le tagata tafatafa, talofa e pe a e nofo i se mea e leai se siosiomaga a le Atua. Ia vaai na ona leai a siosiomaga a le Atua, fasioki loa e le uso matua le uso laitiiti. O foliga vaaia na lea tatou te vaaia i le taimi lenei. A ko vaai i le fasi o tagata ma le feaiga'i ma le feitaga'i. Aisea? O le siosiomaga e le o i ai le Atua i lea mea. Ia, folafola loa e le Atua le tama lea o le a sao. Lea la, fia afe ma afe o tausaga o faatali le tama lea. Amene. Leaga o le tama fai mai a sau, o lana misiona e sau e faatoilalo Satani ae toe restore uma mea i le fanau a le fafine. Fai le tagata He came to destroy Satan and his power, and he came to restore everything back. Mea nga ngā lenga whaku le pese foi lele. I go to the enemy's camp and I took back what he stole from me. Took back what he stole from me. Took back what he stole from me. I went to the enemy's camp and I took back what he stole. He's under my feet. He's under my feet. He's under my feet. He's under my feet. Satan is under my feet. Pau lava le mea e sese laitiiti o le pese lena, e e le sese ae e le i o tatou o ai, na alu Iesu. O Iesu na alu i o le camp a le tiapolo. Na alu atu lava o Iesu, tu'i le ulu o le latou taitai. Amene. Tavae taulu uma ma kemoni uma. Amene. Sau loa ma le manumalo. See, o le maliu la o Iesu lea tatou te faamanatuina, ma lona toto, ma lona toe tu mai, o lo o tāaiai uma ai le manuia tele lea e moomia ona e iloa, e moomia ona ou iloa. E moomia ona tatou malamalama ai ona o le fatu lea o le talitonuga faakerisiano, o i lea o lo o i ai uma mea ua uma ona tapena e le Atua mo oe ma au. E leai se aoga tatou te omai e fai lotu ma tatou omai pea lolotu ma lolotu ma lolotu ae le malamalama pea i mea nei. Seiloga e te malamalama ona faatoa sau loa lea o Iesu o le Atua e faatino. Aua o le malamalama e tupu mai ai lou faatuatua. O lou faatuatua e sau ai le Atua e fai ma oe. Amen! If you don't have knowledge, you cannot have faith. If you don't have faith, you receive nothing from God. But when you have knowledge and you have faith, then you will be able to see God in action. Sau loa ma Iesu. Mea la ngā lenga alu i luga o le sakau. O le manatu o Satani, o le fasioki o Iesu, ma le faakaukau o Iesu i luga o le sakau, o lona manatu lava o lona malo lea. Ia vaai o ia i sao lava e le iloa i le mea na faia le na faia. Amene. Ke le malamalama. He thought by killing him on the cross, that would be a Total victory to him. Ia faalogo la outou, se i sue mai lava le Kolose, faamolemole. Sue mai lava le Kolose 2 fuaiupu e 17. Faafofoga lea o le a faitau atu, mea na tupu a o tautau Iesu i luga o le saka. Faapea Satani o lana manumalo lea. O ata lava ia o mea atalii, a o le tino e a Keriso lava lea. Aua ne i faaoleole se tasi ia te outou i le taui i lona fia faa i lona fia faalalalalo, o le ifo atu i agelu, o lo o suesue i mea ua ia le vaaia, o lou faa. No, Colossians chapter 2 verse 15. Faamolemole se i toe faitau mai lava. Ua uma ona tuueseina e ia o alii sili ma faipule. Having disarmed principalities and power. Ona faaalia mai lea o i latou ua iloa uma. He made public spectacle of them. Ua manumalo o ia ia te i latou i lea lava mea. Triumphing over them in it. Alu. O lenei, aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea e aai ai, po o mea e inu ai, po o mea ia o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati. Sau ai Iesu alu i luga o le satauro tautau ai ma le manatu o Satani ua faiga ae le iloa, o i ina tonu lava na destroy ai e Iesu Satani ma lona Malo. Faapea ia, ai o lona Malo lea, ae galo i luga o le satauro, o la e tautau ai Iesu, ae tafe mai le toto o le Alii. Ae le iloa ai, o le plan lava e sau Iesu e fai, aua o le toto lena e faamagalo ai agasala a le lalolagi, amene, defeat ai ma lona malosiaga, aveesea ai ma le pule la e ia te ia. Sao lava e matua e le malamalama Satani i mea uma, amene. Fai ai e lauasa le tamaloa. Na te le iloa ana mea la e fai. He thought that he will destroy Jesus. He will have the victory. E le iloa o le maliu o Iesu ma le tafe o lona toto ma le sauni alu i tugamau ma le toe tu mai, o le plan atoa lena a le Atua e aumai ai le manumalo ma toe restore uma mai ai mea ia te oe ma au. Everything will be restored back to you. Aga lea ua mai e le i malamalama Satani, o oe e te tui i le muli o lona vae. Le a lona uiga o le tui o le muli o lona vae? You will try to hurt him. Fia mea, o fea mea na tui? Tui lima, tui ona vae, tui lona itu ma le pale. Ma le manatu, ai o le manumalo lea o ia, ae le iloa, koko na tafe mai ona lima, koko na tafe mai lona itu, koko na tafe mai lona ulu, koko na tafe ona vae, o mea uma ia na aumai e le Atua e faafaiaina ai Satani. Ia lea la alu atu. O ganei faatoa avatu le isi vaega mulimuli ganei. Tusi loa i lalo mea ia lea na saunia ai e le Alii. Lea la alu atu ia le lisi. Ina ua maliu Iesu i luga o le satauro, tafe lona toto ma ua valaau o ia, Lou Tama e, lou Tama e, ia e faamagalo atu, faamagalo atu ia te i latou aua ua latou le iloa le mea ua latou faia. Forgive them, God. Forgive them, Daddy. I forgive them. Please forgive them. O i ngā na tapena ai le faamagaloga o tatou. O le toto na na tafe na magalo ai au agasala ma au agasala. Amene. Faatalofa le isi i le isi. Fai ai e na magalo ai taua. A o le mea tele la lea, mea tele lea e fesootai ma le, o le tusi a le Kenese. Sau, Efeso e 2 fuaiupu 17, sau. Na maliu mai foi o ia e folafola mai le talalelei o le leleiga ia te outou sa vavamamao, atoa ma e ua latalata. Alu. Auā ua faatau maua e ia e i tatou uma o ia o le taitaiga i le Tamā e le Agaga e toatasi. O lenei, e le toe tagata ese outou, po o e ua aumau, a ua nuu faatasi ma le Au Paia, o le aiga foi o le Atua. O lo o ua atinae i luga o le faavae o le au aposetolo, atoa ma le au perofeta, O le maatulemanu o Iesu Keriso lava lea. Ua faatatauina ia te ia le fale atoa, o lo o alu ae ina ia fai ma malumalu paia i le Alii. O outou foi ua atinae faatasi outou ia te ia, e le Agaga e fai ma afioga a le Atua. Se i susu mai lava le tatou toeaiina se toatolu i i faamolemole. Aga susu mai lava mai. Ia, a faasaga i tua i o. Toatua ia i ina. Tuu mai tiga se, tuu mai tiga se toatele i le itu lea. Le itu lea. Faasaga mai la outou agai i le itu lea faamolemole. Toe faasaga mai ke isi outou i ae mai pea outou. Lea outou te faasaga agai i o fai lava faalapotopoto lava outou ia. Faalapotopoto lava outou. Ia, tasi le koliga. Toso la i tua faapea. Ia lei le la faata atu le mea la e fai mai le Tusi Paia e tatau ona e tilotilo mai se i tau faamalamalama. Ina ua agasala Atamu ma Eva, ua i ai le mea e tau o le a? Separation. Ua i ai le va o le Atua ma le tagata. Na pau lava le mea e mafai e le Atua na o le tilotilo mai i tagata, a ua le toe i ai se fesootaiga. Ua agasala le tagata, ua malaia, ua pule ai Satani, ua fai ai lava e Satani ana ia mea. Fai mai lea o le Tusi Paia, ua alu alu i ona pogoa ua agasala tele ia le lalolagi. Fai mai loa le Atua, o le a avatu le a, avatu le lolo, fasioki ai. Tele tele la mea o le aga. Ia na aumai lea o le lolo ae na o le toavalu le aiga na totoe. O ai le aiga? Na pau lena o le aiga toavalu na toe tupu mai le lalolagi lea tatou te i ai i le taimi lenei. Amene. Le lalolagi la lena faapea, ia, okay, o le lalolagi lea ua toe ola mai ia Noa, la e fai lava latou mea. Faataitaiga, se i sii lima o le isi i le isi. Ma faapena ona tusitusilima i ai, ma pei foi lea tou te taua i misa. A o lea e matamata le Atua i le tagata. Ua leva le Atua, na aumai lea e le Atua le Tulafono e taumafai e ola ai, ae le mafai foi lava. Ia, avatu loa ia Iesu i lona tama, lea la faatama lau susuga. Ioe. O loa Iesu i lona tama, ia, o lea la ua alu. O lea la ua alu e faapena ona fai le mea ua uma ona e folafola ai. Ia, ona sau loa lea o Iesu, tu i i, faasaga i o, faapea ou lima, faasaga uma mai outou. Na ona maliu lava Iesu, fai mai loa ma le Atua i le lalolagi, ua maua lo outou avanoa. E mafai ona outou toe foi mai ia te au, ae tou te ui mai i lou atalii. Na mafuaaga la na na ala ai ona aumai Iesu na te toe faia le leleiga, le leleiga lea na faaletonu i le amataga ia Atamu ma Eva, le mea lea na aveese mai ai Atamu ma Eva mai o i le faatoaga, le mea lea e i ai le presence o le Alii, ua tutuli ese. Ae na pau lea o le auala na aumai ai Iesu, o ia na te aumaia e toe faia le leleiga i le va o le tagata ma le Atua. O lona maliu la na fai ai le leleiga lea. Amene. A o le leleiga lea, lea o le a fai atu le mea lona lua, e le gata na toe faalelei ai le tagata ma le Atua, a o le avanoa lea, o ia foi lea o le laau o le ola la i le feagaiga tuai. Le laau lea na tu, lea na alu le agelu e faapena na faasa, te i ua toe ai ai Atamu ma Eva ma lana fanau, ae na tu ai, a o le ata lena o Iesu i le feagaiga fou. O ia o le laau o le ola sa i le faatoaga. Fai mai loa lea o le tala a Iesu ina ua sau Iesu, o au o le laau o le a e e ai ia te au, ona e ola lea. Lea la ua sau Iesu e le gata o ia o le leleiga i le va o le Atua ma le tagata ma le lalolagi, a o ia o le laau o le ola, pau lea o le laau a e toe ai ai, ona e toe maua lea o lou avanoa i o i le presence o le Atua. Mea lea na tiai ia Atamu ma Eva, e mafai e oe ma au ona toe maua mea na. Leaga e le mafai ona maua le presence seiloga e restore muamua ma le Atua e ona le a? Le presence. You have to reconcile with the one who owns the presence. Lea la, ua maliu Iesu, le ala lea na ala ai ona taumafai atu e tau faamalamalama. Ina ua maliu Iesu, fai mai Iesu, O, ua ou maliu o le a? Ua fai lenei mo. A e talia la, ua e talia le ola. Susu mai loa outou. Omai loa e faafeiloai ma le Atua, le susuga i le tama. Ioe, faafeiloai. Faafeiloai. Faafeiloai ma le tama. Faapea ka ita ia e faapea le ao o le tama e fefeloai pea ia ai. Viia Iesu. Ia, toe sua atu i lalo. Tu mai pea. A tu mai pea i le itu lea. Lalo. O lea la ua uma ona provide ia le maliu. Fai mai loa lea o Iesu, o le a toe fia, o le a, o le a, o le a toe foi. A lea la ua fai i le isi ea, i lou tama e auiga mai le Agaga Paia. Ia, e toe foi loa i o, ia, na faapea lou lima i le tama e auiga mai le Agaga Paia. Ia, sau loa ma le Agaga Paia. Sii sao loa i luga o lima. Taimi la lenei, o lea ua i le lagi le Tama ma le Alo, a lea ua i le lalolagi le Agaga Paia. O le mea la lea e fai e matou o le lauga atu le upu a le Atua, a o ia lea, o lea la a gaoioi atu i tagata ia latou talia le talalelei o le leleiga. Amen. Faafetai. Faafetai i lau Susuga Agaga Paia. Ina ua toe restore e Iesu. Tusi lalo mea ia lea la uma le upu. Mea ia na uma ona toe restore e le Alii mo oe. E tatau ona e malamalama i mea ua toe restore e le Alii ia te oe. Aua foi ne i e sau e te tapuai ma e lotu ae te le malamalama i mea ua uma ona toe restore e le Atua ma oe. Restore e le Atua, ua uma ona toe restore le lua leleiga ma le Atua le Tama. Amene. Fai lea i ai le tagata, o oe o le afafine ma le atalii o le Atua. Aua ne i e toe masalosalo a lena mea. Lea ua maua le lua fesootaiga ma lou Tama o i le lagi. Amene. So se taimi e te tatalo ai la e faafofoga mai o Ia. So se taimi e te valaau atu i ai la e faafofoga mai o Ia. E te le faapea e valaau atu o la e tulemoe. E le faapea e valaau atu ae faapea mai, soia lou valaau soo mai ia te au. Leai. He is a father, he is a daddy. Amen. Anytime you call him, he is listening. Every time he pray, you pray to him, he is listening to you. Mea lea ia e iloa ua uma ona toe reconcile oe ma le Atua le Tama, aua ne i e masalosalo, so o se taimi. Pau lava lea o le mea ou te encourage atu oe, toaga e alu i ai. Keep on praying, go to him. So ia le o folo i le isi fale ma le isi fale, e te alu atu foi oe sisi ai lou ua i ga isi tagata, tala pepelo ia oe. Amene! Ke alu atu foi fia ola ae avatu faapena ona kikiga ai oe. Alu i lou tama. Fai gaga ua kava, go to daddy. Go to daddy. Amen. Ioe, alu i ai. E le o toe i ai lou tama i le fale faamasino, o la ua i ai i le family room. Amen. He is in the family room. He is not a judge. He is a family. He is, a, he's daddy. Amen. Valaau ia te ia. Aga ua uma ona toe restore ma toe reconcile oe ma le Atua. Amen. Mea lona lua, o le mea foi lena e ala ai ona toe maua e oe le reconciliation ma le isi tagata. Ua toe lelei ai oulua. Amene. Faatalofa le isi i le isi, fai, aua toe ulua au, o lea ua lelei taua. Amen. You are my brother, you are my sister. Se aua ke kuia mai au, ke pupula mai a, ae ngai ke kuia au lou patua. Amen. Fai ai, we are brothers, we are brothers and sisters. Amen. We are reconciled. Amen. Mea lona tolu, mea lona tolu. Ua uma ona toe aumai lea, le image o le Atua iā oe, a na i ai le mea tau o le false image. Taimi na leaga ai Atamu ma Eva, taimi na pau ai Atamu ma Eva, e le i toe maua e Atamu ma Eva le image o le Atua. They both have a false image. Mo ka o le a, fallen nature. O le image o le tagata ua pau ona natura faale-tagata. Ua le o toe oo i le mamalu o le Atua. Amen! A o le taimi nei, la ua toe restore. Faafefea ona faamaonia Efeso e 4, 21 e oo 24 faafofoga. Ephesians 4, Image of God restore back. Ina ua outou faalogologo ia te ia, ma ua aoaoina i lana mataupu, e tusa ma le upu moni o lo o iā Iesu, ina ia outou toese le tagata tuai o lo o ua leaga, e tusa ma le amioga faaanamua, e tusa ma tuuinanau e faasese ai, a ia toe fuata'i manao outou loto, ma ia oo'ofu i le tagata fou, ua faia e foliga i le Atua, i le amiotonu ma le amiolelei e faamaoni. Amene. Fai ai le gaga a ua toe restore le image o le Atua ia oe. But you have a true image. O le image lena ua toe restore ia te oe. So e le toe faia ni mea piopio. Amene. Ke le toe ola ni mea le paia. Amene. Ke le toe faia ni mea laufaia na o mea paia. Amen. Ioe, ua faapena foi ona taumafai oe e fai le mea sao. Amen. All right, e le gata la i lena, o lea ua toe restore tatou le presence o le Alii. Hallelujah! Can you say hallelujah? Ioe, lea ua tatou toe maua le presence o le Alii. Lea ua toe tuu tatou i ai. Amen. A mea ke le talotalo ai lou aao fai ai, thank you Lord for your presence in my life. Thank you Lord for your presence in my life. Mea lona lima, o lea ua destroy le sinful nature. O lea ua faaleaogaina ia le aa o le agasala lea i totonu ia tatou, a ua toe restore e le Atua ia le image o le Alii. Faafefea ona faamaonia? Roma e 6, muamua, 2, 3, sau. O lenei, seasa tatou upu, tatou te nonofo pea ea i le agasala. Oi leai. Alu. Fuaiupu e 2 ma le fuaiupu e 6. Ina ia faatele ai le alofa tunoa. Aua ne i faapea, O i tatou ua oti i la le agasala, pe faapefea ona tatou toe ola i Le ai? tatau toe ola. Tau. Ua tatou iloa lenei mea, ua faasatauroina faatasi ma ia lo tatou tagata tuai, ina ia faaumatia ai le tino o le agasala, ina ia le toe faapologaina i tatou i le agasala. Faatalofa le isi i le isi, fai ua oti le agasala lea i totonu. Amene. Fai fai ua oti, lea ua toe restore mai e le Atua le amiotonu ma le amio mamā. A o le agasala lava ia, e le o toe i ai sona avanoa. Amen. Upu la lea Tusi Paia, e, e i ai le isi tagata ua i trouble la faapea, e, e a, e a. A lenei lava e le uma nei ma le gā. E moi e ngā mea e ke loe, a e malamalama loa i ai, ona e talitonu loa lea i ai, ona e taumafai loa lea e te ola ai. Aga e ala ona ola paʻū pea tatou ma ola faapena, o aga e te alu ma le upu faapea, e, e, e paʻū lava le amiotonu. E leai lava se isi e atoatoa, e faaletonu lava, ma atili ai lava ona le come true lenei upu ia te oe. Try. Talitonu i ai. Fai mai e le toe pule le agasala iā oe. A ua ola oe i le ola o le Atua faapena le ola na fou ua fai e le Alii. Amen. Ua faapea mai o malo pea le agasala. Ia ua leai lava ma se aoga le maliu o Iesu i lou ola. A ua destroy e Iesu le agasala ma lona malosi lea i totonu o tatou. A ua i ai le ola o Keriso lea ua aumai i totonu ia tatou e ala i le Agaga Paia. Amene. E le tatau ai. Fai gaga ua kafa. Ua le toe tatau ona e toe palauvale. Fai ua uma le palauvale. Fai e le tatau ona e toe pepelo. Ua uma ngā mea o le pepelo. Amene. A o le agasala ua se'i e Iesu. Satani, faiina. Leai se malosi o tiapolo, leai se malosi o le agaga leaga. Amene. Fai mai Iesu o lou igoa tou te a kuli ai kemoni. A e fai atu ai i le suafa o Iesu, alu ese. O loa ma kemoni. Vaivai la oe i ai le magagaia o ia mea. Amene. E la ka se talitonu i ai. O le suafa o Iesu e te kuli ai kemoni ae le o le kuli o oe e kemoni. Fai e oe kulia kemoni ae le o le kuli o oe e le aualii. Suafa o Iesu e malolo ai, fai mai a, ona faalavalava ua tatou. Amene. Le isi la ua alu alu faapea e pe moi e nei mea. A le a lava le mea e ala ai ona faapea i pea. Well, you believe? You declare? Keep on believing, keep on trusting. Keep on believing miracles always happen. Amen. Never give up. Amen. Never give up. A wai ko whake au ko ia, whaaka i ei mai mai, ka ua kipi lou puka. Ka o ko i ei. O whaku ia le whaka o ma ko ka o ko ko ingon mako uokia. How can I trust you? You just killed that man. Ma ia ka pawanga le mea e ke malolo ai whaku lea i lau kele kau. Oso pea, koe oso pea, o ka ki ngā inga o le mea. Ia, ave i Niu Sila, maku ngai o uso, kongi kupe, ave au, whaaka, su e whai whaaka, kauka. A e mo e wha mai kala le mai, sa oa o lou puka, kaunga e kau. Ia, kei mi ki ngai le sekisengi, a kau mai le piri, o la la. E foa ai le kangaka. Ia, o whakulanga i uso, ia mali o kele kau. Ia, e whalili e ngai o uso, mai, mai mau kupe, mai mau kaimi ngā mai, o e anga ke o whakulea. Malili e ia o kele kau. Ia, maku whai leo, maku whai ngā mea, ia o wha foi ai, o wha koe foi ai, o wha koe ko malia, o le au le kau. O le au koe foi pea, o ngu sai pea ki ngā. E ola ngai o ko whawhinge, o ko kuri lo moenga lo poku la moe. O whai lo i le akua, whaku le akua, ua e whaafonga mai le mako whaeseese ai. A le ua whai lau kala, o kele ka oko. O le whai la lau kala kongu ia o kele ka oko. A a woki, o ke oki a mo lau kala kongu o kele ka oko ai ke mawhai anga wha malololo ma. But if I die, I'll die with faith. I still believe that you can. Pō ngā au moe, ke le loa le pō sa wai le kua whai lau kau kau. A malama le kaea o faalogo atu, ua ese lea ituaiga lagona. Faasolosolo atu ai lava, faasolosolo atu ai lava. Ua ou loiga loa ua ou malolo, ua ou toe aia meaai so o se taimi ou te ai ai oso. Ai oso. A o le taimi la lea, ai atu lava, seki lava, ai atu lava, seki lava. Ma saga ai atu ai lava, ia ma seki ai lava. See, sometimes you have to go to that kind of faith, you just throw everything there. A o le hiliga ia a le Atua, e leai se fesiligia o lea mea. A ia matua foi outou, Kalesia, e tolu auala e sau ai le Atua e aumai lana faamalologa. Medical, herbal, and divine. Pau lea o le mea ia e fesili i le Atua, po o le a le ala a le Atua e faamalolo ai. Faalavelave tatou tatou te mei tele i le faith faapea, oh, I have faith, I have faith. Faamolemole, we are not led by faith. We are led by the Spirit. Tatou te fesili muamua i le Atua, tau mai e le Spirit le mea o le a sau ai le faamalologa a le Atua, ona tuu loa lea o lou faatuatua i ai. Ae fesili i le Atua, mai le Atua, alu i fomai. That means you have faith that doctors will help you with their hands. Ae fai mai le Atua, no, no, no. Take herbals, o lona uiga, natural healing. Sau lea o le Atua e aumai ai lau faamalologa. Ae fai mai le Atua, I will heal you. It's a direct healing. Ka o le divine healing a le Alii. A fai mai loa le Atua, I will heal you. Aua lava ne i toe alu e vaai se fomai. Aua foi ne i toe ua se fualaau, aua ne i toe alu e inu se herb. You just wait on the Lord. Find the leading, put your faith on the leading. The mistake lea o lo o i ai taimi nei, you put your faith first and you did not find the leading of the Lord. Sue muamua le leading a le Atua po o le a le mea e fai i lou mai. E le gata o le mai a o faafitauli uma o lo o feagai ma tatou. Fai mai a, we are led by the Spirit of God. So you look for the leading first. When you get the leading, you put your faith on what God is telling you. Kele tagata kupu fai faafitauli, ona frustrated lea faapea mai, le Atua, faafefea le mea na e mai a, na e fai mai a, na e fai mai a, mai le Atua, ioe na ou fai atu, I promise you that, but you didn't ask me. E te le i fesili mai ia te au. E ua alu lava oe fai le mea, ma lou talitonuga le mea na ua e manatu oe i ai. No, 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 you ask me, then I'll tell you what to do. A foi na ou fai atu i le Atua ina ua pau leaga lou tuli a o le matou e ma'i tuli uma. Ou fai atu lea i le Atua, o le a le mea ua ou lavea ai lou tuli a o au e faaolaina o le matou aiga, I believe everything you have, I believe my healing. But what happened? Sa ou faapea ou te protect ina au e lavea uma ai si ou uso ma ou tuafafine ae ou te le lavea o lea ua ou faaolaina. Ma le tala a le Atua, na e iloa le alamai o le tou aiga, ae te le i sau ia te au e deal ma le mea lena. Sa tatau ona e sau ia te au e deal ma le mea lena, leai le mea lena e ala ai ona sau le alamai lena i le tou aiga. But you didn't do anything about it. You knew it, but you did not do anything about it. O fai atu loa le Atua faamolemole, mai le Atua ola. I will remove the curse. E vai oi e ke ia ua koe halu le atoa. Ke ia o ka alo ka alo mai. Ui, ui ua malolo, ui ua malolo, viia Iesu. Snap e le Atua le mea. Faalavelave o tatou, we take God for granted. Mea uma nei promise a le Atua, it's a yes and amen. Provision foi nei o le maliu a Iesu, it's a yes and amen. Pau lava lea o le mea, ia e faatuatua ma e alu i le Atua. Talitonu i le Alii, ia ona e gaioi lea i le mea e fai mai le Atua ia oe e fai. Amene. Ia lea ua toe restore o le tatou true image, o lea ua aveese le agasala o weakness o le flesh, ua faapena ona toe destroy i luga e le Atua i luga o le satauro o Keriso. E oo foi la i le poverty, mea uma, loto momomo, o mai ma faafitauli, o hurt o tagata taitasi, ua uma uma ona destroy e Iesu. A ua toe restore e le Alii le peace, restore e le Atua le filemu ma le fiafia ma le olioli. Amen. Faafefea la le ola? A lea ua fai mai le tala a le Atua, ua ou toe avatua ia outou le ola, o le ola tou te ola atili ai lava. I give you eternal life. Le ata lea na ou fai atua o lea ua, o, le, o Iesu le ata o le laau o le ola. Lea ua ala ai nei tatou maua le ola ona ua tatou aai i le fua o le laau. O Iesu o le laau o le ola. Lea ua toe restore uma ai Iesu mea uma. Kalokalo lea lou aao ia te ia fai, thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you God. Ko le tasi le mea lea totoe, ana lea na vave ona faaemo atu, o le sau o le Agaga Paia. Ae manatua oe o le sau o le Agaga Paia, na provide uma i luga o le maliu o Iesu. A o ganei la le afiafi, lea o le a matamata i ai. Aua ne i misia ganei e i ai le aikema faapitoa. Lea ua ou talosaga i le autalavou, latou te perform ina le aikema lea, o le a faapena ona faaata atu ai ia le vaega mulimuli lea o mea na saunia e le Atua e ala i le maliu ma le toto o Iesu Keriso. Amene! Kalokalo mai lou ao pe a maua se mea fou po o se mea gaoga e te alu ma oe o le tou aiga i lenei taeao. All right. Le ala foi lea le au soe ua le mafai lava ona toe toe foi i le lauiga o le upu a le Atua. Le mafai foi ona toe foi i tala e avatu ma upu e avatu i le leitio. Aga ua matua tele ma le anoanoai o mea ua saunia e le Alii. Mea foi lea ou te valaau atu ai ma le faaaloalo, tatou tulai ma se i ave sau patipati i le Atua. O se paki a se tagata ua iloa le tele o mea ua faia e le Alii. Aua o lea ua toe restore uma mea uma ia tatou. Haleluia! Lea ua toe faafoi uma e Iesu. Fanau a Atamu ma Eva. Lea ua toe faafoi lava i le presence o le Alii sa faapena ona aveesea ai. Faatalofa lesilesi, fai ai viia le Alii. O lea ua toe faafoi taua i totonu o le mamalu o le Atua. Thank you, Lord. Thank you, Father. In your presence, there is peace. Moini mai ou foga, au suina le pese le au pese. Hallelujah. Thank you, Lord. Faafetai le Atua i lau upu. Faafetai Iesu i lou maliu. Faafetai mea uma ua e toe restoreina ia matou. you for the presence of God. In your presence there is peace like a mountain still and free. In your presence, Lord, I can see. Sing again. In your presence there is peace like a mountain still and free. In your presence, Lord, I can see. Hallelujah. Beautiful, you are beautiful, Jesus. Wonderful, you are wonderful, Jesus. Finatu le avanoa lea ia te oe e te faafetai oe ia le mea o lo o e tu ai. Momoli atu lava lou loto faafetai i le Alii. Faafetai atu iā Iesu i mea na ia faia. Faafetai i lou Tamā i mea uma ua faapena ona ia saunia e ala i lona Alo pele e toatasi. Faafetai atu oe ma le loto, aua lava te popole fua i le tagata na e tafatafa. Tatala lou fofoga ma e tatalo ma le faafetai i le Alii, ona o nei mea tetele ma le matagofie. We are reconciled. True image of God restored back. The presence of the Lord is being restored. The peace of God is restored. The provision of God is being restored. The protection of God is being restored to us. Oh, hallelujah. Healing and deliverance restored. Power and authority is being restored. In Jesus' name. Blessing. Oh, hallelujah. Faafetai ia oe le mea o e tu ai. Faafetai, faafetai, faafetai. Oh, thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you for the death and the resurrection of Jesus. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the provisions through the cross of Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, God Almighty. Glory, hallelujah. Talo lava oe, talo lava oe, talo lava oe. Faafetai lava oe le mea o lo e tu ai. Ave lea o sau pati ia te ia. Faatele i ai sau pati. Fai ai Iesu o lau pati lea mo oe le taeao lenei. Fai, Daddy, I clap my hands to you to this morning. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love.